Falefa ma whaatalo whatu. So whamanu malo Yesu Keriso le nei Taeao fau. Ma lei fua mai whanunga le lei. Se o tātou atu nupele o Samoa. Me lea. Ma lau atu ai tu whatasi o tātou loto. O maia. O lea tātou Tapuaiga atu i le atua. Ao le nei. O whaalia mai le ami o tonu a le ali. E le o iai le tū la fono. O moli mau iai le tū la fono a toa ma le au profeta. O le ami o tonu lea le atua i le whaatua ia Yesu Keriso. E o i tangata uma. Mo tangata uma foi o e whaatua. A wae le ese lava. Te o tātou te talo mo le nganga paia. Ua mātou ta pisa i le nei Taeao faulo mātou tua. I le malaifua mai whanunga le lei o lo atunu. O le mele au na mātou toi whafoi atu le vi inga ma le whaftai. O le whamanu ma le whane tanga ia te oelo mātou tua. Mua sa mātou momoe le pōna pō. Sa tau mate le ete pe tua mania le nei Taeao. Ai whawhitai wa tau manuia le nei Taeao fau ono loa lofa mo lo wanga le lei whasoa mai mo i mātou. O le mea leo o mātou whatangisia ai lo wanganga pa ia ina ia to ia ai i mātou. A fio mai oe anganga sae te taitolu e ina i mātou ina ia whapa ia ma wha malu la mātou Tapuaiga o le a whaia nei. Ina ia i watu lava i ate oe. Ma wha manu ina ai lo suafa pa ia. Ona Yesu mātou alii ma lo mātou whaola, wala atu ai la mātou tatalo. Amen. O le whaitau ina o le tusi pa ia. Tusi whitwhilia mo i tātou le nei Taeao. Mo wa mai lea i le whenga inga fau. Tusi ale apostolo Paulo i le Kalesia i Roma. I lona mata upo e tolu. Ao lona whai upo e luas fultasi sei whangata mai le whai upo e luas fulma le ono. Roma, lona mata upo e tolu. O te whai tauina, le whai upo e luas fulma le tasi, sei whangata mai le whai upo e luas fulma le ono. Whafonga maia, o a fionga pa ia le atua. A o le nei, ua whaalia mai le ami o tonua le atua. E le o iai le tū la fono. Ua moli mau iai le tū la fono a toa ma le au profeta. O le ami o tonu lea le atua i le whaatua ia Yesu Keriso. E o i tangata uma. Mo tangata uma foi o e whaatua. A wae le ese lava. A wanga sala tangata uma lava. Ma ua le o le mamalu o le atua. Ua tau a mi o tonu ina fua i no nā lofa tu noa i le tongi ola e a Keriso Yesu. O le ua tu ina mai i luma o i le atua. O le tau langa mo anga sala i lona toto. E maua i le whaatua. Ina ia whaari tino ina mai lana ami o tonu i le leta uia o anga sala o mawai. I le whaapale o le atua. Ina ia whaari tino mai fo ila na ami o tonu, i ona pō nei. Ina ia ilo ai, o ia o le ami o tonu. Ma ua tau ami o tonu ina e ia le ua whaatua ia Yesu. Ia whaamanuia mai le tua. Le tātou whaitau mwhalongolongo. I nisi o anā fionga pa ia. Ma ia tū mau lava ia te ia lo na lava vi inga. Nei. Ma ia o i whaavavau la. Amen.
A o le nei, ua whaalia mai le ami o tonua le atua. E le o iai le tū la fono. Ua moli mau iai le tū la fono, a toa ma le au perofeta. O le ami o tonu lea le atua i le whaatua tua ia Iesu Keriso. E o i tangata uma, mo tangata uma foi o e whaatua tua. A wae le ese lama. O le foi upuna e luas fultasi ma le luas fululua o le tusi whaitau a Roma i lona mata upo e tolu. O whiriwhiri ai au i ai mawhauwhaunga o le launga i le suafa o le tamaa le alo ma le ngangsa. Amen. O le manatu au tu o le nei aso e tusai ma le tusi ale so fatas e whapea e ta ua mia tonu wina i tātou i le whaatua tua i a Keriso. E ta ua mia tonu wina i tātou i le whaatua tua i a Keriso. A tonu e leto e tau launga ina le manatu au tu au mai. A wae le aise isi o tātou e le fia ta ua mia tonu wina. Ma le fia mia tonu. A o le o langa ma le soifuanga o lo o tau soifua mo tātou wolai. A o ina momoli se tangata ua whatalutolua i le whainganu. E te tele lava whitalainga i le talaluma. E whatilo lau mea po whea o iai le tō whae le matuatala. O le tō whae whamai e le sa ona te tāla. O le tō whae whamai e nā, e ta ui ma fusi mau. A o le tō whae whamai a te tala mai a yangi lau fufola. E ola ai le pangota. Ai a o foi na te tala mai a yangi nunu te tele. E whaatino lava. Male ngungu. I tau whape nase manatu lea mori mai ele. Tusi lea le apostolo nu ese. Lea sa tātou whaita wina nei. Le tusi lea Roma i eile mau whapea na tusia e Paulo i lana malanga lona tolu i koronito a ele i o lana whainga malanga i Roma. Se tasi o le autu o le neitus. Lo tau mwhaira apostolo e aves whamalosi. Ma se fautuanga ono le whetena inga ua tūlai mai to tonu o le ekalesia i le vāo Kerisiano Roma. Ma Kerisiano nu iutaia. O le tūlai mai o le puleanga le emperoa koloti po Claudius i le tausanga e whaiva i le 5 wha. Sa toi tutuli e seina ai tangata iutaia mai to tonu Roma. E au fia ai ma tangata Kerisiano iutaia. Sa o lātou whatu ina le ekalesia i Roma. Pei tai o le mai ai o le pule angali. Empeloa leo Claudius. Me toi fo ia tuai tangata iutaia i tonu Roma atoa mai lātou Kerisiano sa iai le whatu ina o le ekalesia. Pei tai o lātou moli mawina. Le te leo le suinga o le taita inga o le ekalesia o iai Roma. E tangata Kerisiano Roma. E whōringa mai o taitai le au malosi, ma le leo malosi. Ma ua ofi atu iai, nisi o tali tonunga wha Roma. I te tono le ekalesia Kerisiano i Roma. Ma ua whete e na iai ma tūla whono sa whaamvai ai whatuina o le ekalesia i tangata iutaia. O le mau lava wha Kerisiano iutaia. E au lava ona tausisia tūla whono. Tu la fono fa iutaia e pei o le peritome ina ma le tausia o le sapati. Ona whatoa ofia tu leo le Kerisiano i le wha o le tanga le atua.
O le tali tonunga lava ma le mau o le tangata iutaia. O tangata onu ese o tangata e le mama. O tangata anga sala ma le ami o tonu iluma o le atua. Mea le au ai o na vea o tangata iutaia pe ola fa tangata iutaia. E ala i tu la fono ia. O na fato a sau whanga lea. I le wha o la tanga le atua. Le ala leo le tusi apopua ia le apostolo. Whawhautu atu i le kale sia Roma ma whamanatu iai le wha o la tanga le atua o leo o te tala mai le tō whai le langi. O le wha o la tanga le atua. E le wha moe moe le tū la fono. Ai ua whaia i lunga o lona alofa tū noa ma lana ami o tonu. O le wha o la tanga e anga vaa uma iei tangata uma. Tangata onu ese. Ma tangata i utaia e ala i le whātuatua i ake riso. Lea ua iei upu ia ua whai nei ma o tātou matua. A o le nei, ua whaalia mai le ami o tonua le ali. E le o iai le tū la fono. A ua mori mau iai le tū la fono a toa ma le au perfeta. O le ami o tonu lea le atua i le whātuatua ia Jesu Keriso. E o i tangata uma, e mō tangata uma fo i e whātuatua. A wae le ese lamu. Ua whaari manino atu e Paulo, o le fina ngalu moni leo le atua. E ui na uanga sala tangata uma lava. A wae anga sala le tangata i utaia, e whapea fo i o na anga sala le tangata Roma ma tangata onu ese. Ma ua le aise ua o oili, ma malu o le atua. Peitai, o lea ua tatala mai le tō whai le lange ala ia Jesu Keriso. O le ami o tonu lea le atua, ua tau ami o tonu ina i tātou. Pea whai tātou i whātua tua, ma le sala mō moni ia te ia. Mori mau fo le apostolo o le whapale pale, ma le alofa ua whaalia e le atua i lona ami o tonu. I lona le tau ia o anga sala ua mawai. Ai ua ia whaali tino mai lona ami o tonu. E ala i lona alu pele o Jesu Keriso. O lona winga tātou whatua tua ia Jesu Keriso. Ua tau ami o tonu ina fo i tātou i luma o le atua. Se whamanatu lea mo i tātou Samoa i le nei Taeao. O le lava ua tau tino mai lava i le apostolo, ua le ai lava so tātou wā mio e tonu i luma o le atua. A wā o tātou o tangata anga sala. Ma ua le ai so tātou o li mamalu o le atua. A o le lava o toe saunia i le atua lo tātou whaolatanga. E ta ua mio tonu ina i tātou i lona alofa tūnoa. Tātou lafua ia lo tātou wola anga sala. Ai tau le le tua lo tātou whaamoemoenga uma. E sao ma tonu ai mea tātou te whaia i te tonu o le malo. Tono nuu. Tono ainga. Ai maise o le ngā luenga le atua. O Jesu lava ia o le atoanga leo le alofa tūnoa ma le ami o tonu o le atua. Awa o ia, na tau wala mai ai le tō whā tatala mai le langi. Ma ua angi lau fola le tō whā. Lea ua tātou tofu ola ai ma ola ai le tangata anga sala. Le tō whā sa whā tātā i Yerusalema, ai wha ofo i Kolokota. Lea ua tātou sapi ai nei ma omari ei. Ai whare matua i le atua malona finangalo. O lona maliu malona toi tū manu malo. Le nei ua tātou manu malo ai, ma o tātou saufanga ai le ola i whaavavau. Pea tātou tali tonu, ma whaatua tua iai. E ta ua mia tonu ina i tātou, i le whaatua tua iai Jesu Keriso. O no Jesu. Amen.
O le atatou pepese atu i le vi inga ua saunia e leo fai pesi. Te tuele a
ngā tātou whasanga e tātou talasanga. Talo le whawhitai ma le whātou senga ma momoli nisi o tātou manao I le atua. Se o tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua e lo mātou ta mā e whio le langi. Pei lava ona tu mau o lo pa ia siri ese ma lo mata I sau e le whamatala ina. E whapena lava ona tu mau lo mātou whatau waa ma le atunga ma lau whio. E o fofongia o ngā luenga ma mana o ana e fofola le langi ma le lalo langi lau ma le lenga. O le sami fo I ma le lau ele ma le atu lau lau. Na e whato tonga I lau whetalainga. Na e tapena le tangata I le efu o le pala maula ono ponga isu le manavanga pa ia ma I fofonga. O na vea I lava leo le pefu whatau waa ma tangata ola o whatusa I ate oe. Ele aisa utupu anga o le pongai oe o mea uma. Ele aisa ngata anga o le taunu unga oe o mea uma. O le anganga lava lau o fio. Oe uma fo e tapua I atu I ate oe. E au lava o na tapua I atu I le anganga ma le whamaoni. O vi inga e te pale la ai. O le langi o lou o fio anga. O le lalo langi e tū ai o au. I ate o e pēr le vi inga o le whama numa le whama netanga. Nei mai au o I le whama vau. Au ais ea sēna te wha ngalo lo a lofa o te tele. Pe wha pe whea foi o na mātou wō loa I whi au masani o le nei aso. E au noa malo mātou wafe ane se I o mātou whawhitai atu. Ua wha autu I tu awha nua manu o le afiafi. Ai wasa vini ma tau sangi manu o le vave au. Ua mou mali atu fo I le pongsae, ua vaia le totongo ae o malama. Pe mātou te ngungu ea e moli maua o ngā luenga. Le tamae, ua malie lo walofa. Ua malie lau pule tō, lau pule whasoa. Ua malie lau pule whasoifua. Whawhitai wala whai mai whanunga le leisi o watunu o Samoa I le nei Taeao fou. Se aso fou au se ola fou e fua I e whaopopo I le soifua ma le ola. Whawhitai o lo maua pē o tangata anu o le manuia ma le soifua le lei e whatino ai o mātou vala wina. A mata mai o mātou taitai se ia o ia mātou whanau iti. O manuia mata fele I le tino, le mawhau ma le nganga. Ua e tofa ua I o mātou lunga tai toa tasi. Ua le ole lava lea. O malie mana onga tatau le ola. Ma ua le ai lava se mea ua mātou mātiti vai. Whawhetai mo lau file mu. O lo vai a pea I te tonu si o mātou atunu nei o Samoa. Ua ua mātou moli mawina ma le loto mo momo le whewata wai o nātunu. Le sa iringa o le pule ma le malosi. Ai wa a fia ai nai whanau ma le toa tele o tangata anu ua whememe ai ma le mautonu. Whawhitai mo lau tala le lei. O sui ai nisi o mātou tali tonunga whaatapua inga sari lifa iai nai o mātou mātua wa momoe maiti a sa. Whawhitai mo au a fionga pa ia e ala I lau tusi pa ia o mātou whaita wai tala whasolo pito le langi ma le lalo langi. Ai maise o le tala o le whaola tanga tele, na sau nia e oelo mātou o tua. Whawhitai mo lo wanganga pa ia, whaatonu tonu folau le mātou whai ngā malanga ma whaamawhanwhana I mawhatianga. Ai tu maupea lo mātou whawhitai, ona o Yesu ke riso, lau mea alofa sili mo le lalo langi. O ia lava o le taulanga tūtasi na lo loo I whai lo langi. Ina ua e liu tino tangata mai e toe lavea I atu le tangata ua ngoto ua I le pongisa o le oti e whaavavau ona o le angasala. Ta mai uma mātou sula e le lanu lo wanga le lei. Ai whaavavau ona tu mau o vi inga ma lo mamalu. Ngā lava lea le atua ami o tonue. E tonu mo wha maoni au wha masinonga. Ai lava ana ua e tali mai loutou sapa ua penei ua leo toe se tangata I le whonga ele ele. Awa ua le ai lava so mātou le lei o luma. Mātou te whato ese lava I lou lai loa e anga le lei mai. Ai whasanga ese o mātou loto ma a vanga atu I mea e to I lalo ma malai ai. O whatutunga tā I mātou e lofa atu.
ai ua nau ina ia alofa ina mai. Ua valea I mātou e su e ifo. A ua popoto I le whaamasino atu. Ua ama I le whaamangalo a ua matua I le whaato I lalo. O le ngata ina sopo I tu langi o mātou winga. Ai ua sopo I tu ala la mātou ngangana. O nei mea uma lo mātou ta maa ua la ngona I lava le whaatau waa ma le masiasi luma o lausi le whanga pa ia. Wha pale mai, wha tonu mai oi, I o mātou vai inga uma. Mai a whai lava le maliu o Yesu Keriso, ma ala o le loto sala mō wha maoni. Lo mātou atua wha fonga te tāloe. Tele au fe au ma lave lau ngā luenga ua e te tofi mātou iai. O e lava e te whaatau tai, ai mātou tau ola. Aua nei muta lo mātou whamoe pe to ele lo mātou whaatua tua. Whamamana ina so si tāpenanga ua mātou tau mo whai ai. Ina ia manuia si o mātou watu nuu pele o Samoa. Manuia nuu ma ainga. Ai maisi o lau ngā luenga ma lau tala lelei. Wha iloa atiri mai lo fina ngalo ina ia mātou iloa lelei ala o le whaatua tua mo le whautauta. Le mata ala mo le mata alia. Le alofa ma le whaama ngalo. A o I mātou ina mātou iloa whawhanga le mativa. Ma wha whana le whanua noa. Wha ifo mai aro o manuia I le tia seu alo watunu I le nei Taeao. Ia iai lo manuia ma lo file mui a Samoa mata mai o na taitai. Se ia o ia mātou whana witi. Ia seu malo pea lo fina ngalo. Ma whaatau nuu mea umau e fina ngalo iai. A wase manuia o Samoa ma o mātou tangata. O la mātou talo lea lo mātou atua. Whaatasi ma talo lilo I o mātou loto e tui nātu pea ia whaia iai lo fina ngalo. Ai aua lava so mātou loto whaatau anau. Ai atu mau pea I o mātou lunga. Malunga o Samoa atoa le file mu ma le manuia o oe le atua le tamaa. Le alofa tu noa o Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ma futa ina I mātou e lo nganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lau. Amen.